Chwng tabuk o takhuk bai malainai. Chwng baithangno phaino phaiba tini hwnkhe iko dadak sidak phai sopaijak o thaiano norok nugwi mankha na. Tabuk je ha khurui je nok tangmani chwng je tabuk nukphaikha baithangno. Hakung hatwi kaui naiwi phaimani. Chwng je nugwi mankha na orono thuo chao khe o takhuk khoroksa. Chwng toi. Chwng tabuk bini nok bisingo hapnai lai khe na. Oro no songsa oro khe songmani jaga. Tam khlai oro? Ha? Phone charge ro. Phone charge o. Tam bai risa? Current bai da? Iko, o takhuk oro thojao. Chwng bo bai malai gana, bo bai malai ya kho. Bo bai malai chwng kok salainai. Oro tongnai, norok de tongna sabo tong? Nini da pitu na? Khe norok khe bini tam kwlai? Norok nini da pitu ni tam kwlai? Dara. Dara kwlai. Dara na. Chwng soi soi mangpili o nukmani tabuk kubuni iko dada sida phai. Chwng je kisa sal swkang o nokni mangpili hai khe photo nugwi no chwng tini rutugwi phaimani. A nokphang, nok malik le sabo nwng da? Ang no. Nini mung tamo? Ani mung khe Manoj. Manoj na? Hwnkhe nwng ki oro o nogo buphuru simi tongmani? 2 mas, 2.5 mas rok wngkhna. Hwnkhe nini agini nok hwnkhe boro sa? Agini nok hwnkhe o aro kwtha nok nungmani. Kwtha nok? Amo agini para kwcham to. Para kwcham. O parani mung tamo sa? Twisa mung kwrwi. Twisa mung kwrwi. Hwnkhe chwng khwnamani khe aming kwrak hinwi khwnao. Ato aming kwrak no chini moja alka tai. Acha, hwnkhe nini ma babo song khai? Tongo, babo song gojo o se thangkha. Bo gojo? O, wngko. 79 tla phaising. 79 tla phaising, abo biyango sinimaliya chwng to. Gojo o Yasrai bor kathal phasingo da? Sunai manjakya sikang. Abo swkang na. Hwnkhe nwng nini ma babo song bai tongya? Tongo, tongnai. Thang phano yang thang lai sugwi tongnai. Hwnkhe nwng oro 2-2.5 mas wngkha na tongmani. Hwnkhe o nok le nwng de khurui swnam, ha khurui? Ang no khurui swnam. Sal bwswk nangkha? Mas kaisa rok nangkha. Saichung no? Nwng keboni chubachu nai no nok khurui swnam bai khe na? Kebono naiya bai no saichung khai. Tamo uansugwi nwng obo hai khe khurmani kwlai khe na? Omo ahaino eko bang rok mwrwk twi hok twi jai khe twi hinwi tang tong. Hwnkhe nwng oro saichung tongo na? Hwnkhe nini ma babo song khe nono phai de nai phaisa? Phai nai phaio, ma song babo song. Teisa khorang kothai kok sadi do. Oh, babo song bo phai nai phaio ano. Hwnkhe mairum rok ri phaio, wngkha hati rok ri phai khe kun phuru. Mairum hati rok ri phaio na? Hwnkhe nwng saichung de thuo oro? Saichung thuo, thuo. Horo saichung thuo? Kebono kiriya da? Oi, baswng thang ba. O, baswng thangkha na? Kiriliya ta. Mane saichung thuna nwng kebono kiriya aswk hachuk beser. Nwng aswk hachuk kotorma o thunani. Kisa phano kiriya. Loi wng thang ba kiri ang thang thang. Hwnkhe nini bagan tongo, bagan mwrwk wng samani tam bagan tongsa nini? Borok segon rok ta, segon kisa kisa kaijak rok. Hwnkhe nwng khe oro sal bwswk romwi tongnai, bisi bwswk romwi tongnai? Der bosor rok hai rok tongo ta. Hwnkhe nwng oro je langma, nini langma tongsak nwng tongwi thanai, oborok de uansuk? Yang o laisoi tongnai, nono khibiya o. Nini ma babu song nono obo hai khe saichung khai rohoi tonmani, borok kunu phano uanajakya? Uanajago ba, nogo, nogo rogo hai de rok hinwi sa tongo. Sao na? Hwnkhe hai phano ang thaiya kho ta. Nini umor bwswk wngkha? Ani 20 rok wngkha na. 20 wngkha na. Nwng kaijak de na sikla? Sikla. Sikla kho na. Nwng bwswk rok pori khna? Eight pass wng norok jora. Hwnkhe tabuk tamo rok khlaisa? Ta khaino tuktak samung rok khai tongo. Tuktak samung rok khai tongo na. Hwnkhe oro chwng cherai khoroknwi malai phaimani, bo nini tamo khlai borok? Borok khe ani mwnai khlai khe. Nini parani da? Ayang para. Ayangni. Gana. Hwnkhe ayang gana agi nwng aro nok tongmani. Nini ma babu song khe jonmoni simi no oro achai baio? Ayang basni para hwnkhe to ayang Obicharan digi. Obicharan digi sina. Hwnkhe oro khe norok sabono siniwi, bahai khe oro sokpaikha? Ni nana, ani ma hwnkhe yang ni no do. Oro nini na? Ko, ani ma ni buma hwnkhe iko ta nana. Tei, tei, sini de. Hwnkhe nana no ma hinjilai bwla na? Nana songni sak salai. Nana ni mung khe tamo wngkha? Ani mung de Phulkali. Teisa kotor khe kok sadi, khorang kotor khe nana. Aro wngkha ta. Ani bumung Phulkali. Mung le khwnatogo. Hwnkhe nana ni kami eba para hwnkhe oro da? Oro no. Para ni mung tamo? Eko ani kwrang romjago ani mo. Ani kwrang no. Khengra moja. Hwnkhe norok bisi bwswk romwi oro nok nukhung swnamwi tangwi tonglaimani? O, wngkha na bwle. 30-40 bosor rok wngkha na bwle chwng oro para kharimani, eko thikong thaichuk sai tongkha wngkha. Hwnkhe nini achaimani hwnkhe boro achaisano? O, abo sana khe ani achaimani khe o Chanchu o se. Chanchu o. Hwnkhe ni thago kai twi buru se achaio, ni thago bo. Jotono chwng pamthani borok. Hwnkhe ma babu song se twi phaikha, o waktugo o. Waktugo se twi phaikha, hwnkhe chwngno kai bori rikha, hwnkhe ma song babu song thwi thangbaikha, hwnkhe oro se phaiyokha. Hwnkhe aro bo haino ma tok twi haja hinwi tongoliya. Hwnkhe oro phailaikha ta, oro khai thwiphano thwisi tu hinwi tonglaikha tei eko tabuk khai orono. Hwnkhe o parani mung Aming Kwrak na? Aming Kwrak. Bebagwi khung bwswk nukhung tong, nok tong? Sinor de. Agi chwng eko buma song bai noknwi tongmani no. Hwnkhe borok bo ayang hamya chaya wnglaiwi se thanglaikha, hwnkhe o song hwnkhe ba ang bai tongkha. Hwnkhe taklai khai bo oro hai nok tangtrwkha ta nanang, oro nok tangnani mo bong jaga manglak, o labar bo tongo, segon bagan rok tongo, labar rok tongo. Hwnkhe bo oro o ang oro tongnani hinwi sao, hwnkhe aro bo bongni nok tongo, bahar jwsong tongo aro khai. Hwnkhe bo aro o election nok bwla khukjak, aro phano halap tongni hinmani bo tongna bo nungjakya, oro tongphaikha tai kok. Hwnkhe nang para o current rokni subida de tong? Kwrwi, current ri phaiya chwngno. Hwnkhe norok iko mo iko yang kisa muguri mojani sisi iko ani suk nahaka hwnkhe ang yang thangkha ta kisa. Hwnkhe nong o para o je current rok kwrwi wng tongmani, aborok nong parani chairman, prodhan, member rok borok nukya da? Sido no da nung nukya, phaio hinwi le khwnao, biko pala rok kaphaiya gwja. Ene nongni je chairman prodhan ni nok rok bai khe norok bwswk chalai? O khengra rogo ta, Aming Kwrak rogo, member rok khai ba. Tabuk swk jora norok bong thani kunu sep sap rok manya kho da hwnkhe? Maya kho chwng mungsa phano maya. Mungsa phano manya kho na? Wngko lama bo tani rohoya, gari bo paiya kho ma kaham. Hwnkhe wngko bo current bo rohoya chwngno. Rohoya kho. Pala sokpaio hinwi taklai sokpai mani ko kai rikhe ko ta. Hwnkhe norok hati eba bazar khe boro thangwi norok bazar rok khlaisa? Ai Mandwi o himwi ma thangta, hwnkhe bongni aro khai o Parkatalo khai gari tongta, bong aro kasai ma thangta, bong aswk jora khaiwi. Himwi thangnani Mandwi o bwswk chal tipsa rok de nangno himwi thangnani? Nangya, nangma khaito. 3 ghonta rok nangta himwi thanani hwnkhe. 3 ghonta rok. O Parkatalo gari tong hwnkhe aro himwi thangwi gari kasai thanglai tai ko. Khe gari khe daily mang da man? Manya, bajar dino simi si. Hwnkhe auto rok ta o gana gini ni borok rok auto rok ni ta auto rok. Abo 30 taka. Hwnkhe hamya chaya rok wngkha hwnkhe bahai khe twlanglai? Ayo borokno phone ma khaita, gari gwnang rokno phone ma khaita. Oroni simi borokno tamo bai talang sa balwi talango? Balwi ma talang ta. Hinkhe norok twi rok hinkhe boroni nwnglai? Twi bai kumtwi twisani kua rok khuturungwi nungwi ma tong ta. Kono kua khorjak rok kwrwi da? Kwrwi, abo bo sorkar khuya, ang niji no khurui mwtwi holok damni aswk jora khe khurui aroni twi nung tong ta. Norok to vote rok to rilai khna bwle na? Rikha, rima khe. Rio na? Hinkhe norok vote rok rilaio, vote ri rohoro, hinkhe manthai rok kisa misa mana phuru hinkhe norok mungsa phano maya na? Maya. Abono tabuk norok haste haphangni thani norok tamo nai, tamo sana muchung, borokno tamo kok kwcharna muchung, kisa kwchar di. Chwngno ba kok current rohoto nok rok bo hat, oko hat, oko dalam hinwi abo bo photo rok buina phaibaikha. Abo bo maya chini yango buina wngkhai manbaikha. Acha, hwnkhe sorkar o khe waisa phano nok rok da mankha? Mankha, khungsa mankha abo. Balokha kwchangni amalo mamani abo. Mankha, mankha do khungsa. Hwnkhe je tabuk IPFT tei BJP habang khamani yagulo, bongni oko o khe sorkar o kuno nok rok da mankha sa? Maya, kuno maya abo. Eko current pala sokpaikha, sokpaikha bai hinwi hinlaio. Kaibrwi phaibai abo na. Hwnkhe twi rokni bebosta hwnkha khe je ogo supply rok ma rok amo kaide rok phaisa? Riphaio. Riphaio na? Current sokpaio boroni oko supply twi. Wngkha. A current sokpaikha hwnkhe ba ang ba motor pai phano twisani twi, oko gari oko twi sakamo hinwi ma tong lasa tabuk. Kosto twi khoknani. O yakung rok sabaio, bisima rok sabaio twi hacham twi khokmani. Sala thaitham thaibrwi ma khogo. Hwnkhe norokni sok sa rok, bwsa bwtwi rok, borok hwnkhe bo school o thangwi pori? Abo khai borok ayang sa o Debra school mang pori o mo bo amtwi no. Hwnkhe tei masa khai to abo khai to first no wngnani wngkha. Abo khai wngkha o tabuk 12 o pori tong phaio. Busuk rok chal na? School de. Chalo himwi thanani abo Sunai bazar gana sok tongkha. Kuno gari rok kaithanani sep rok kwrwi da? Kwrwi. Tabuk khai o cycle rok kaithang mankha tai khe kunu kwrwi. Lama se kwrwi hima kahai agi o lama kuphung. School thanani hinkhe. Yakung himwi ma thanglai ga ta phuru boro. Aichuk bachai ma thanglai na. O Debra school ma ma pori o. Hwnkhe tabuk tai kaisa hwnkhe ba yang hostel o tongwi pori tongo. Abo twi khali khe tabuk first hwnkhe college o habani bo. Hinkhe oro tongnai je saichung, bo khe saichung songdari na bini nok nukhungo bini mwnaisong rok tongbaio? Tongo. Tongbaio na? Oro bahanjwk kaisa, hwnkhe buphayung kaisa tabuk 12 o pori tongo. Nwng khe nini sok na? Nwng bono oro saichung muthunani kiriya de kisa phano? Kiriwo, kiri phano bo bini angas khai bo phaio bini saichung ni. Bwkha bo hui oi bas wngkha ta, ang khai oro ta tong di hinwi mani bo oro khamkam tongna bwrwng jago. Kwbalo hosong thoksa ano tam khai manani, sabo tam khai manani nana. Hinwi hwnkha do abo to haino. Amo to kunu ya, bujo, buphainai kwrwi, tokphainai kwrwi, lubo lomya, sabo saya, bini kwpalo hosong tongkha bo tang ma tongkha. Chwng bai bai kotoi rok wng tongo. mankha. Oro chwng Amingrago bosbas khai tongphaimani, kintu bohot balukha. Bwswk wngkhana? Ontoto wngkhana 25-26 bosor wngkhana. Aboni pore tai wngkha bo vote bo chwng rwi tongo. Je party phaikhe bono bo rwo. Je party phaio bono no rwo. Amtwi khe mang, amtwi khe mang chwng iko aswk dirgo din tongmani kuno chini homola kwrwi kho. Lama bo kwrwi kho. Kuno bo current bo kwrwi kho. Nok bo tabuk himwi phaio nukna. Ei, abo twi mang, abo twi mang. Bohot dirgo din choli tongkha tabuk. Iko khe kuno sorkar phano se chwngno elaka na khaiya. Amtwi obosta. Hwnkhe bai khe bai chelanai. Hwnkhe nongo parani mung Amingkrak na? Amingkrak. Bai oro bebagwi khung bwswk nok tong? Oro tongo panch ghor tongo. Joto nukhung de obo hai? Amtwi no. Ayang tin ghor tongo. Hwnkhe oro chwng Hwnkhe nong sorkar ni hoite norok kunu da mankha? Sorkar ni hoite iko nok khungsa abo tabuk ni ya. Omo bo oro ang bo sorkar tongphuru, bo sorkar tongphuru mamani wngna bo? 25 bosor laka wngkhana mo nok khungsa mamani. Bo sorkar tongphuru mamani? Wngkha CPM sorkar tongphuru. CPM sorkar tongphuru. Hwnkhe lama rok khe bo twi ma da manno? Lama rok abo tabuk tam hwnwi sanai. Kuno sorkar phan se lamani bo khoj khobor kwrwi, kuno dabi ba dawani kuno elaka na khaiya chwngno. Abtwi obosta o kwlai tongkha se. Iko twi nungna bo do kaja kwa rok phano rohor di kisa misa. Ahai khe khoroi nungna bo. Aborok bo maya na? Aborok bo maya. Hwnkhe latrine rok bo kono, kono khoj khobor kwrwi. Hwnkhe nini bwsa bwtwi suksa rok oro tongwi pori bai khana? Oro tongwi pori bai ta. Hwnkhe borok bo school rogo pori sa? O Debra school. Ani bwsarok hwnkhe ba Mandai. Amtwi khe himwi thang. Amtwi khe mang, amtwi khe mang. Iko ani cherong bo ang kairi hobai khe tai masa tong so ani logi chwla bwsa. Hwnkhe nwng mo bo seat kwlai? Iko Mandai. Mandai na? Hwnkhe nwngni o Mandai seat o kwlai na? Hwnkhe nwng tabuk nwngni hapangni thani, sorkarni thani nok tamo nai? Chwng naima khai wngkha lama naio, current naio, tai twi bo naio. Aborok mankha hwnkhe ba chwng tai kisa subida rwngta iko. Hwnkhe nwng o kami amchai rogo kebo vote ni swkang rok phai rogo naiphaiya de nwng? Naiphaiya, naiphainai kwrwi. Naiphainai kwrwi na? Hwnkhe norok vote rok le thangwi rwi no phaio? Rwi do. Vote khai wngko o dona camp aro chini ponchayat. Ponchayat na? Nwng sujug subida se naiya tam bagwi vote rwlaikha? Ari vote to abo to gonotantro ain vote ma rwble. Vote rwya khaisa. Hwnkhe tabuk norok bongthani lama naio, current naio. Ni lama naio, current naio. Nwngjani twi naio na? Naio. Nok huk rok bo. Nok huk rok bo ta. Wngkha photo bui talang phai thangbai khe na abo kun, kun, o nok rok photo bui thangmani khe sabo? Abo khai wngkha gaon sobhani wngkha chaloknai rok ta. Iko secretary rok. Chairman rok. Secretary rok. Bo phuru photo bo phai abo? Sema waisa bo phai khe ble. Hwnkhe photo simi bui thango, nokha rwya ta. Hamsa, o hamsa waisa ang nogo tongphuru bo phai khe, hwnkhe sema bo phai khe ang aphuru khe nogo kwrwi. Bo phai khe, bo phai ya saimya. Card rok le tamo? APL le BPL le? Ani khai to BPL no.